«Акъылманла айтханлай» деген кезиулю бериуюбюзге къараргъа чакъырабыз. Бюгюн биз Бичиланы Хусейни «Айны къалауурларын уята» деген хапарны окъурукъбуз. Кёп болмай Хусейни жангы китабы чыкъгъан эди. Мен муну андан алгъанма. Аны магъанасын ангылатайым. Хусей Огъары Малкъарда тууп, анда жашагъан эсли къартланы кёбюсюню хапарларына тынгылагъанды, жомакъларын эшитгенди, ол халкъны бурундан къалгъан адетлерин, тёрелерин уста билген аллай адамыбызды. Бюгюнлюкде, насыпха, ол сау-эсен жашайды шахарда. Аны айта келгеним, Хусей ол китапны атына «Унутулмасын халкъымы эсинде» деп алай атагъанды. Мен ангылагъаннга кёре, ма ол халкъдан эшитген, кесини эсинде къалгъан затланы ол китапха сыйындырып, аланы барын да жыйып, жазып, ол халкъны эсинде сакъланырын сюйгенди. Мен бюгюннгю окъурукъ хапаргъа бирле «Алай болур амалы жокъду» деп кюлген да этерле. «Была не тюрлю жомакълалла?» деп да айтырла. «Ой, ол жахилликден этилген» деп да алай айтырла. Мен ол сёзлени арт заманда жаш адамладан эшите да турама. Хар бирини да кесини тюзлюгю болур. Алай бу мен окъурукъ хапар, ол къарачай-малкъар халкъны бурун заманлада ийнаныуун кёргюзтеди. Хау, ол заманда бусагъатдача алимле жокъ элле, космосха чыкъмагъан элле, жулдузла къалай бла кече кёрюнюп, кюндюз а ала жокъ болуп къалалла? Бизге алай кёрюнеди да, кюндюз жулдузла къайры эсе да жокъ болуп къалгъанча. Бусагъатда ангылаталла алимле аны. Таулада, къошлада тургъан таулула аны билмей элле. Аны себепли ала хар затны кеслерича ангылатыргъа сюйгенле. Жер къалай жаратылгъанды, жулдузла къалай тюрлю жанып туралла, жулдузлагъа атла бергенле. Ала жулдузлагъа, айгъа къарап, тамбла кюн бузулгъан этерикди деп, аны да билгенле. Жаз къаллай боллукъду, къыш сууукъму боллукъду, жылыракъмы боллукъду, аны да айта билгендиле. Аны себепли бизни буруннгу къартларыбызгъа, ата-бабаларыбызгъа ала жахиллик элле деп айтхан, ол тюз тюйюлдю. Ол кесини халкъыны тарыхындан къачыуду. Кесини тарыхын унутханны тамблагъы кюню болур амалы жокъду. Кесини тилин, адетин, тинин, динин сакъламагъан халкъны аны тамблагъы кюню боллукъ тюйюлдю. Аны себепли биз бюгюннгю жашаугъа берилгенбиз, бюгюннгю технологияла бла ишлейбиз, жашайбыз. Алай фольклорубузну, бизни ата-бабаларыбызны жашауларын, жашаугъа кёз къарамларын, ала жашауну къалай тюрлю ангылагъалла, аны уа тас этмезге керекбиз. Алайды да, бу мен окъурукъ хапарда айны тутулгъаныны юсюнден айтылады. Бурун заманлада ай, кюн тутулгъан заманда аны халкъ кеси бир тюрлю ангылатып болгъанды. Къалай тюрлю ангылатханды? Ма аны юсюнденди хапар. 20-чы ёмюрню 30-чу жыллары. Уллу Малкъарны Туура Хабла эли. Кюз арты. Ашхам. Бир къауум сабий букъгъуч ойнайбыз. Ныгъышда уа бизден эслирек жашла жомакъ айталла. Бир заманда Кюнлюм къая тёппелерин ай жарытып башлады. Аз-аздан ол элни башына да тийди. Биз да оюнубузну къоюп, жомакъ айтханланы къатына жыйышдыкъ. Бир кесекден а ай уллу мехкемени артындан чыгъып, биз олтургъан жерни да жарытды. Биз анга къарап, аны толуп, тёп-тёгерек болуп чыкъгъанын эслеп, анга къууанып, «Ай кёрдюм, ай кёрдюм» деп, ёрге-ёрге секире эдик. Алай бир аздан Кюнлюм элден къазан, тас, челек тюйюлген тауушла чыкъдыла. Аланы юслерине ушкок атылгъан, адамланы къычырыкъ-хахай этгенлери да къошулдула. Энди аллай затла туура Хабладан, Ышкантыдан, чегет элледен да чыгъып башладыла. Аланы барысын да тыхырдаулары бирге къошулуп, къаялагъа джетип, андан артха къайта, къалай эсе да болгъан зынгырдап, не болгъанын ангылаялмай къалабыз. Биз «Не болду, не болду?» деп, ныгъышны тёрюнде олтуруп тургъан Сарбашланы Джашау бла Акъулланы Шаухалны башларын сорууларыбыз бла безитебиз. Джашау мыйыкъ тюбюнден ышара: «Алай эсе, былай бери джууугъуракъ келигиз. Бюгече адамла къазанланы нек тюйгенлерин сизге Шаухал бусагъат ангылатыр», — дейди. Биз да аланы къатларындан джыйышып, кимибиз аякъ юсюне чёгюп, кимибиз да ёрге сюелип, Шаухал не айтатды, не эшитебиз деп тохташдыкъ. Ол а бир джанына бурулуп, айгъа къарап, бармагъы бла анда бир затны кёргюзте, былай сорду: «Кёремисиз айны къыйырында ол къаралып баргъан джерин?» Биз ары дери аллай зат эслемеген эк. Кертиси бла да айны бир мюйюшю къаралып, уллудан уллу бола бара эди. Биз алайда аны кёргенибизни билгенден сора Шаухал хапарын башлады. «Иги къулакъ салып тынгылагъыз, джанларым», — деди да, сора айны юсюнден биз ары дери эшитмеген сейирлик хапарын айтды. «Ма ол сиз кёрген айны къарала баргъан джерин джелмаууз ашай турады. Бюгече артыкъ нек ашайды деп сорургъа да боллукъсуз. Аны да ангылатайым. Айны хар заманда дунияда болмагъанча юч къарыулу тулпар къалауур сакълайды. Сауутлары уа уллу темир токъмакъла. Ала бир 3-4 джылдан бек арып, джукъулары хорлап, ючюсю да бирден къалкъуугъа берилип къалалла. Джелмаууз а аланы хар заманда марап турады. Сора къалауурланы джукълагъанларын сезгенлей, айны ашап башлайды. Къалауурланы уятыргъа уа анда адам джокъду. Ма бу сиз эшитген къазан, тас тюйюу, ушкок атыу, къычырыкъ-хахай айны къалауурларын уятыр ючюн этиледи. Алайды да, сиз да турмагъыз, барыгъыз, юйлеригизде не таба эсегиз да, эски къазан, тас, челек алыгъыз да, Чорбат башлагъа минигиз да, айны къалауурларын уятыргъа болушугъуз. Кёремисиз, энди айны ючден бирин ашады», — деди Шаухал. Аны алай айтханын эшитгенлей, биз да юйлерибизге чабышдыкъ. Тапхан адырладан алып, Чорбатлагъа миндик. Мен да анабызны багъыр тазын сермеп, арбазда бир ушхору мулдук табып, Чорбатха минип, аямай тазны тюйюп, айны къалауурларын уятыргъа къатышханма. Тазны тюбюн да дубур-дубур этгенем. Кертиси бла да, къалауурла да ол хахайланы тауушларын эшитип уяннган болур элле ансы, бир ауукъдан айны ашалгъан джери джарый башлады. Сора ушкок атылгъаны да аздан аз бола тохталла. Ай алгъыннгы халына келип, тёп-тёгерек болуп, сары бет алып, болгъанны джарыта башлады. Биз да Чорбатладан тюшюп, биягъы ныгъышха джыйышдыкъ. Алайдагъы сабийле: «Ай кёрдюм, ай кёрдюм», — деп къууанып, ёрге-ёрге секирдик. Алайда тургъан Джашау Шаухалгъа: «Аллахха шукур болсун, къалауурла джелмауузну токъмакълары бла тюйюп, айдан ашагъанын алгъын джерине къусдурдула», — деди. Шаухал да: «Мен айтханча болду», — деп, ыразылыгъын билдирди. Айны къалауурларын уятыу деген адет бизде бек эртте заманладан бери сакъланнганды. Эм халкъыбызны бек буруннгулу болгъанына да шагъатды. Алайды да, бу мен бусагъатда окъугъан хапарда буруннгу малкъарлыла ай тутулгъан заманда аны къалай тюрлю джелмауузну аузундан сыйыргъанла, ала айны къалай тюрлю къутхаргъанла. Ма быллай ийнаныу бла ала алай джашай келгенле. Ол сагъатда кюлкюлю кёрюннгенликге бир-бирлеге, халкъ анга керти окъуна ийнаннган этгенди. Мен сабий заманда мени эсимдеди. Эртденликде мен туруп келеме да, мени аппам бла аммам, атамы атасы бла анасы, былай бир къаугъалылла. Ангылап турама, ол эртденликде башха эртденликлеча болмагъанлай, анабыз да былай бир тюрлю, адамла бир-бирине кирип-чыгъып, былай бир тюрлю къайгъы барды тийреде, элде, бизде арбазда. Мен ол кюн биринчи кере эшитдим, ай тутулгъан этген эди деп. Мени сабий эсимде ай къалай тутулады? Ай кече чыгъады, кюндюз кетеди, ол къалай тюрлю тутулады деп, алай ол акъыл мени эсиме келген эди. Алайда мени аппам бла аммам бир-бирлери бла да хапар айталла: «Кёрдюнгмю, ол ма былай тагъылып къалгъан эди, ма былай тагъылып къалгъан эди», — деп, аммам алайда айтады. Аппа уа: «Кет, кет, джаншама, хоу, тагъылып къалмай а», — деп алайда айтады. Ол мени эсимде къалады. Артда, уллу къыз болгъанда ангыладым, не затны юсюнден даулаша элле. Айны тутулгъанын амма кесича кёрген эди, аппам кесича кёрген эди. Сора ол заманда манга да хапар айтдыла. Алгъын дуниялада ай тутулса, ма былай тазланы, темир тазланы, челеклени тюйгенбиз, алай бла биз айны къутхаргъан этгенбиз джелмаууздан деп, мен ол заманда эшитдим ол хапарны. Мени ол сабий эсимде къалгъаны ючюн, ол манга сейир кёрюннгени ючюн да алгъан болурма мен бу хапарны. Алай дагъыда бюгюннгю джаш адамла аны билселе да сюебиз. Сора ол сабий заманынгда эшитгенни унутмайса, ол бизге хычыуунду. Халкъ къалай тюрлю ангылагъанды табийгъатны ол бир тюрлю ишин, аны ючюн да айтыргъа сюйгенме. Бизни халкъда, къарачай-малкъар фольклорда дагъыда бир тюрлю ийнаныу барды айны тутулгъаныны юсюнден. Биз аны нарт эпосда табабыз. Мен аны да былайда келтирирге сюеме, нек дегенде мени хапарым бютюн да толу болур деп, аны ючюн. Кюндю Сатанайны атасы, айды аны тапхан ариу анасы. Айдан аны тенгиз тейри урлагъанды, аны аты Суу Джелмауз болгъанды. Тенгиз тейри аны айыркамда джашыргъанды, джашыргъанлай ненча джылла ашыргъанды. Ай тутулуп, кёзю-бети къаралгъанды, ачыуундан джюрегинден таралгъанды. Ай да, кюн да тутулалла аны ючюн, титирейле, къалтырайла аны ючюн. Джерден ала джарыкъларын тыялла, джиляб ала джулдузланы джыялла. Джерге ала бийик кёкден къарайла, Сатанайны къайдагъысын сурайла. Не болгъанын, къайдагъысын табалмайла, Джелмауузгъа сорургъа ала базалмайла. Кёребиз да, мында уа халкъны оюмуна кёре, ай тутулады, Сатанайны урланнганы эсине тюшсе. Ма быллай эки тюрлю ангылау, эки тюрлю кёз къарам болгъанды айны тутулгъанына. Бу бизни халкъны фантазиясын кёргюзтеди. Бизни халкъ табийгъатны, джерни, джулдузланы, айны, кёкню кесича ангыларгъа сюйгенди. Ол аны кесича ангылатхан этгенди сабийлеге. Сёзсюз, была ныгъышда айтылгъан, къошукълада айтылгъан, юйледе айтылгъан аллай джырлалла, аллай хапарлалла. Ма алай биринден бирине къала, къартла сабийлеге, туудукълагъа айта, алай бла джетген оюмлалла была. Аны себепли биз быланы унутмагъанлай, биз да мындан ары джетдире барсакъ, хау, башында айтханымча, илму ол башхады, фольклор ол башхады. Алай бу бизни тин байлыгъыбызды. Муну да унутмайыкъ.